is my shepherd. Although I am a shepherd, I am a good shepherd. But the Lord is my shepherd. Iloi e te vita, ai otua, hono laki, hono nau. Pea. Tukuro, ode, awe ia, ke hoko, ai otua, hono tausi. Maheni, au bito, a te vita ia, pea mo e tausi. Tau lawe, ke lau e wholofola. Opune tamate i a pea mo e urofi. Kai fusi mai ai pea. Hai ua ngutu e laione, ka to'o mai ai sipi. Pea ku maheni. Ka i he whatu e sāme koe ni. I lopi e te vita ai otua. Ta koe tauki sipi ia opona. Pea koe whaamuia. O uhuki kia ki tau tolu whame. Koe pekia tau osi whanongo e lahi e talanoa lelei. Tau o mātāton hono whaka ofa. Hono nofo anu. A ene ngoue. Hoko pe pure ai otoa. Kone osi whiri ke hoko ai otoa kono tauki. Whanonga ke whine. Tautolu, uitou ka mai whanau, whaingata. Ka kou whakawhetai. He ku sio ki he mea koe toko. I he whetaulaki, pia moe whaingata a oe whanonga. Ka koe toa koe uhi, the Lord is my shepherd. Koe tau toa, koe tau ilo, koe ia, o mawheia mea hono kotoa. Koe tau ngāwe, i he ahoni, ka koe fua, koe tau ngāwe, koe ola ia, koe tau nofo, i he whare o sio. Family. The Lord is my shepherd. I lack nothing. Koe e liu e taha ia, i he King James, I shall not want. Koe ne hoko ai otua koe tauki te re tau dolu. Kei e ahme te tau toi whiema. E koe tau mau ia, koe tau mau koto. Ai mea oku tau kumiki. Whawhitai te, whawhiawhia mito aneu tala noa pia mo e sister Kulisi. Whawhiawhia. Te kei ki whanau aua. Ne iai e whahinga iwi ia maketi. Nai mao he tō tahani o se. Pena i kai ke toki hoko pe ai otoa ia koe tauhi i hene i Australia ni mo e tau iloi a Kulisi. Nai osi hoko pe ai otoa koe tauhi sipi mo a Kulisi. Weipe. E koe whakaloto lahi ia te te tau.
koe vesiono okuna pema. Surely your goodness and love will follow me all the days of my life. And I will dwell in the house of the Lord forever. Koe talaloto ia o whai he whakusange. Ea e tangi taubiri mai a ene alo o wha I hoto ngahi aho o koto. Ea koe unofo I he whare o sihowa e whai be o lawi ko. Koe talaloto ia ai whakusange. Koe wigo de ilo pau. Ko hai ai otua. Ilo pau koe otua te nehanga o teuteu. Koe otua te nehanga o taki. Koe otua te nehanga o whakaai ai ngaki fie makupota. Pea ku nehanga o maluku ki tautoa. E koe uki ia koe popoki. Te maere tau ilo I ko hai ai o toa. Who is the Lord? And the Lord is my shepherd. Koe te ame ia kita. Ki e tauki. Tauki lele. Ke me whai kono tauki. Whanau, wiko, me whanau, me whamopuna. Me whalo lahi. Peke te ki tau. Tau kumi haki. Ki he otua, ko hai ai otua. Ki tau iloi ai otua. Ta iai ato vāmu e otua. Fuaki e te moui. Ke ne whai e ia o tau tau. Pa te omoi. Toko te nofo malu I he whare o sihoa. E te rea whataha me o whatusame. Te nofo he whare o sihoa. O lawi kuonga. E taurata. Amen. E tau hiwa. Mea peilau. Koe whangeau. Fitu ko furu maafa. Hoku tau hia siho. O iau e ofa. E kai te utu e noa. O iau e ofa. Te te kumi hoku hala pou I whaingata. Te uteu ai keina na anga. O iau e ofa. Oko tau he nasi oma. O iau e sipi au a ana o iau e ofa. Nā ku afe mehe hala o iau e ofa. Nā ku hola o mama o kane kumi au e vao, kumi pō kumi ako o iau e ofa.
esi frasi oi e te tau ki monuni oi au e ofa ngau e lau mui mui oi au e ofa inu e vai whakanonga tari e ne wholofola ma tāsi o no fofonga oi au e ofa piano mai lima tavalu da ko kore atu e tani mai taulotu Malangai.
pare ko pada mo mabahe. Kaya may itaw ko siya ngayon maanyon ko daw tuwa. Kaya may mo ke kung kami daw pag ko fai ficau de fai tataki. Kaya mau ang agres makehe o pongpongit. Kaya family. Kaya family. Pada buat buki pau mea. Bago pada buki toda boleh paano ka mabong magtatolo yaman. Dahil ko kulisi Moala Tuitupou. Ito ka pe malaki pa. Pati pada buki kaya nga off ko tobe. Mo tutay kamu be mai kita kau kata dia pamawai dia mau fai kita kau ini kompo ini kai tu be mau fai mari ko ni ke kau be mau famalo kita fai kau ye famili de tataki ai tau fai hianga o kompo ini ko tau programa os teu beia whanau e programa ke tau whai ahon. Pea ko tai katau, o ko uiai ai taimi ke tau turi ki ai. Ma ue wha pia me he uitou. Ue toi kuata ki he taha, ko pau e tau oska toa pia me apini. E wakai ue taimi, toi mi te nima ki he walu. Koe e kore atu ko e whailamari e koe ni, e kore ki he whahu, ke mea mai ke le tamata e tau wheroa ki. Pea pata pe e tau wheroa ki, lawa e whahu, pea hoko mai mai whawiri, ka mai kai ka ofa katoa pe. Pea taita tau, e le te mo e tau whangi polkarama pe. Pea o whemau pe ke tau tala mo fua, mo tau turi pe ki he taimi koni e whemau mai, e koe pea mau i ngā, koe taimi, koe kau ngā ue, koe te nau whai ngā ue, ki he tau pekia e aho ni, koe mea ia o tau tuituria ke taimi. Koe a kore more atu pe, te whai peho tatapi atu, ko tolu koe nau whemau ke mou rawa rewa ngai whiroa ki, e ai lere ki polokalma ka manatu merie, whafou mai pe, ke whai atu hano, vai atu pe, o e tau polokalma, Mamare pe ko o ato ko whepaki tau programa mo tau malanga. E tuku lewa e tau ki programa ko nu. Mara ki tau whai. A koe whahape mi tale whai whikau. Ngai ngāri ko e whai e tau malanga e kamata i hongfuru mātaha. Ko ia pe ki whanau utaratu ki motolu, kai ngā ofa. Whanau ki o tua, ke re tataki, ai tau whiohianga o e ahoni. Lewa malanga, kau tatawat.
tot me family. Tau whenua ki e ni mata. Pamata tua tu me, ko tau whenua ki e toi me, tau whenua tu o me. E ko rahi me, sakai nau whio whai. Ka koe upu kora te taimini. Pata o le family, ka ma kāinga. Mo mea mai, ki tau whai e whenua ki. Maroni. Oh yes, you
koe whanga maare koe ni mo toko atu mo tolu koe ni mo wāmu ki whai ha maratmeri e ki he whekia koe o kore atu he taimini kore ke whanga maare taimini koe ha me ku aru ke tau taimini tau kui turi ke tau taimini koe ha whahoko atu ke mo tolu koe na mo ke mau ke mo o mai ki whai ha maratmeri e ki he whekia koe ha maare e maro Pili po kaya mahit. O kingoa ko tagi loto he loto. Tuitupou waka. Ano sisi hau poha koa isi mo kulisi. Lau ke tapu aki. Lau o di lau ia ko ulahi pe o fa o tua. Hai e whau ki o ui. A o whaketai kia te ia. O koi whakoloa koe, mori lau ia. Nau i he ni mea o whautua. Nau o whametai ka teia. I he kaumata, e manatu me lia koe ni. Mai koe whae, o mai koe ne kulisi. Moala Tuitupou. O whatu ki he whae koe ni. Whae tāsi pingale nei. Whae whita. Whae marawahe kasi hoa. Heo me. Pero o whawhetai ki hau. O tua mawhimati. O no fuaki whae koe ni. O whatuku. Whae. Ki hofofona mali mali. O ulaga o whatu. O moni lau ia. Fia mali e peia, I he matua, fia mali e peia. Ia mui. E maratu me lia mo hau, ia, hau ni. Hau kua hano me mo whae. E hala, o ne tā, tala ki hau, e ofa ki o toto ua. Ofa ki hotu whiwhine. Aki no loto kotoa mo loto. Ai ka taki ke lahi. Ai ka taki ke lahi. Aka e whamara pe hala. Au koe ki he. I he. Aho ka kai te whine. O au pe mo ia mo alu whataha. Alo, toga pe tau i ai. O me tala mo heke ta wawhakataha wa taluka. Me tala não vem por isso. É filha. É filha. Olha, mãe. Olha, mãe. Porque eu tô lá fora de pé, eu tô falando aqui. Eu vou tentar e alto. Olha, mãe, por isso. A lua. E no não satai. O teu toco pé tava aqui. Falou. O teu não fuma que assim, papá. Lembrando que ele é o moia assim. Vinha tá se vendo. O ia pé malo.
oldest son. Yeah. I'm not really good at public speaking, but I'll try my best. There's a good memory about Mum is that we got to go around the world, not around the world, around Europe and Japan, and I got the opportunity to be able to have the memory and to be able to share with her, going around Europe and all that. I just saw in her face, she was happy. She was very happy, and it made me happy. Then we went around Japan. I remember a memory about, I think the tour I had to go up the mountain. And then she said, "I'll be motor. Take a little while. On fertilizer. I'll be able to motor." I said, "Mum, I'll be going to Taimi koe nā, toko ni e pēo ki a Mum, tau alo e pē kātoa ki o lunga. E taimi koe nā i hifo ki la roho me, e ki pē Mum, o kuku a. O siu pē, takai. E pē ki pē a Mum, e o kuku a. I felt like it's the proudest moment I had. Thinking about it, I said, that's my mom, man. But I feel like Mom's in a better place now. She's going to heaven. So I'm happy. She's up in there. It's in God's hand. And I'm happy for that. Mom, you've done enough for all of us, for this family. We've all grown up, me and Loto, still yet to get married. But yeah, so good, Mom. We'll make you proud one day. Thank you. Malangai, ko kinua ko mai whao. Ko e whekatolu au i a Kulisi, ko kole whakamalmale peto. Te melino pehe, whakapangangi. Thank you everyone for coming today for my mum. It's a testimony of the way that she loved. I have a fond memory of my mum. It's every year, on Mother's Day and Father's Day. My husband and I, even though we don't have children, she writes a little letter to both of us. She writes a prayer and she says, "Happy Mother's Day, Father. Happy Father's Day, Junior." She always makes us feel included. And I speak of this memory because it gives me hope. And it's a testimony of how my mum loves.
she doesn't make people feel not included. She loves. But I'm just so thankful. I'm thankful for everyone coming to see my mum. And yeah, what Michael said, we're all older now, and I thank you for all your hard work. My mum works so hard. I don't think I've ever seen a woman work harder than my mum. I'm so thankful for everything that we've been given in our life for her. And that's all. Thank you. Good morning, everyone. My name is Anna Cook, and I'm the second daughter of my mother, Kulisitabelle Moala Tuitupou. I was pondering on what I could do to honour my mother for her memory, and I wanted to do justice for how I could honour my beloved mother. And the most precious memory that I can share is this. Growing up, I wasn't a good daughter. I caused a lot of tears for my mother. I was selfish, and I always wanted to do things that suited my own needs and my own flesh. And one day I fell and I hit rock bottom. And when I had hit rock bottom, there was no one there around me. But then I saw my mum walking towards me. I said, "Mum, why are you here? Why would you love me? I have fallen. I break your heart every day. I'm selfish. I cause you pain." And my mother said to me, "I will love you through the good and the bad. I will be there for you. Doesn't matter how you are, I am your mother." And when my mom said that to me, I held on to that tear. And I said, "Mom, I'm going to do something to honor you. No more will I cause you pain and suffering, but I will cause you joy, and I will cause you happiness. And I hope my life is a reflection of grace, of joy. I hope my life embodies everything that it means to embrace that of a mother's love." And one day I came to my mother and I said, "Mom, I've done something profound. I found the Lord, and it's real, Mom. It's the realest thing I've ever touched and felt. And I accept Lord as my Christ and my Savior." And my mom said one thing to me. She said, "Anna, if you're going to do the lotu, ai ki whakamato atu. Ai ki ho iwi mo ho malohi. Pa oa na ke tue ta whoki." When my mom said that to me, I thought, you know what? My past doesn't define me. But Christ is the one that makes me. And so my testimony to my mother is, "Mom, I am made new. And I hope that my life reflects everything of that of a mother's purity, but also one that glorifies God in all that He is." I'm not crying because I know where my mother is. She's in the embrace of God's presence. I'm crying because of the memories that's hard to let go of. I'm crying because of her nature. I'm crying because of the fond memories that we created. As I pondered on our services this week, one main theme occurred, and it said, we're not here for scriptures for my mother, but the scriptures is only good for us here, who are still here on earth. It is an encouragement for us. Take up the good fight, O good and faithful servant. Be bold and courageous for the Lord. And if you do decide to give your life to the Lord, let your life resonate that. Let it speak boldly. But that is my memory. I can hear my dad say, keep it short. So I'll keep it short. Okay, thank you.
ingoa ko Peleng si Tuitupou. I'm my mom's oldest daughter. I always looked up to my mom. I remember when I used to go to the farm, I'd watch her. She worked so hard, and I wanted to be like her. And there was a lot of times I felt down about my job, and she was my biggest supporter. She said, Billy, if you can work hard in the farm, you can do anything, so you don't look down on people. I remember when I got to the airport, the first person I told was my mom. And she cried for me. She said, I'm so proud of you, Bella. You can do it. Keep going. So for you, Mom, I'm going to keep going. I'm going to push to the highest for you. Thank you for looking after my kids. My mom, her nature, if she got money from my dad or my brothers, she held it. And when I came over the house, she would sneak it into me. She would be like, koe ka kiseni tia, te konika koe mo whanau. I said, Mom, I'm okay, don't worry about me. She's like, it's okay. I don't think I'll ever find anyone like my mom. I'm sorry, Mom. If I hurt you in any way, please forgive me. I hope that me sleeping with you made up for it. I promise I'll look after Dad. My mom and Dad love each other. They did everything together. But I'll look after Dad for you, Mom. I love you so much. Thank you for everything. Whawhalaia. Tapu wahoe awhio e whamari e maunioni o nā motoronga. Whatapatu e motua o whiwhikau. A whāpito totoa pē. Mea mea i whiawhikoe. Honga apito. Apito. Apito mea te au. Ai ofa. Whai. Ia te au hoki whai. Potua tai roa ia. Whare a te mea puni. O pai te wilo pa koe hau me se. Koe whauki. Mea mea kou i roke. Koe o whai. Ka whauki lua ki hoku uki ngā. Manaku me ria ki hoku mati. Koe tau e ni. Tonu mo furu mā walu. E kunofu ki a loa mai. Tangata monu i ha. Koe whanonga he wheitu o to ape. E kāna ke le ria ki awa. E whenga mape, ai ua to ape. E whakawhawhai lea to ape. Koe ha, koe ne ofa ia. Ia te au a mona ki whare. E kai ngatai. Mea homa ki whamiri koe tāwe ne tonu wā. E mauma taha moe whai koe. Koe kai kua whanonga whai moe fua nā moe whai. Kai ke, a honi, hama e kuisi, koe kia hame e aria. A
siwa ke. O mea kuno whai hau ua tofu. E se whine koni. Ngā ue ma whaniri. Uho atu ni ngā ue he rotu. Te moa tampa pe. Whai he se whine koni o sima tāki e. Ko hi pe. Ko i hawha i a te hau. Whakamaro kurisi. E pā whiwhine. Ai ke whenua ia. E whamaro au oa o wha. Koe kurea ia te koe ahi. O o whanu ia te koe. Ka oi, i he nonga e o. E kai maru, e kai osi. Tauhi koe, ua e more mo. Te whalala pia Sihova. Sihova, au iau. O whātu e ngahi, whonga, koto kotoa pe. Whakawangu e kia Sihova, whamaru mai e ni ngahi alo o wha. La mo e ni ngahi keresi, o whaafona ki maka. Koe ki i manak meri e mauraro pe ia. Te me tamai, mo hi whaamiri koe. Lewa, kakawa. Hello guys, I don't know much English, but I have to make a small speech. So, every time I was 4, me and Nana would always go down to the streets and get lolly. Food. It was the best thing ever. And with my brother, I just hope that he just succeeds and does good in life. Also, Nana was a good Nana to me. She always looked after me. She cleaned me when I was a baby. And everything I ever did, she always helped me and made it better. I also have a great mother that she looks after me every day. We always go to the park with my little sister, and about myself, I'm really into all of the Tongan tradition foods, and I really hope that I can get that in the future. Thank you. Ia e whamarora hea tuki he Tuitupou, ka wā e whānau, i o mō manatumeri, i o mō whae, ka koe hoa whaanga. Ko tui koe rau maari e ia, o e whehu kau whae a hon. Ngā hi manatumeri e, ngā hi tō anga whai he whae, ko tui whangaranga ta a ia. E koe aho hene mā wai. Ko ia ko whamarora hea tō ki he Tuitupou ka mai whānau, i o mō tataki, a e matatu meri e. Ko ia ko kore atu o ki mō tōru koe ni e whāmiri, ka mai kāingu, ko e maheni. E ki hoko hoko atu pe e tau matatu meri e. Ko le pe mua ke mō
Toto mai pe. E tau turi pe tau taimi. Tau hahanga ma koe hake tahaua. E kamata lewa e tau Malanga. Koe a kukore atu. E mea mai taimini. Na pau ke toki mea mai ke ofi ke tahaua. Pea ka ofi koe lalo. Pea a koe korfa mole mole atu pe. Tai ta tau ai pe ia. Ata pe pe mo te iloa ki. Ata pe pe mo hiwe hiwa mai. E koe tau whawhi ao. Koe a ko tua pe whai amari e. Mo wha manatu ante ke mo tolu. Koe taimi e ni ke whai e tau manatu meri e. Malawitu.
Patro watu. Ya ko kore ke ngawe e mo anga tala pata kakato. Ya kamata ake a fio anga. Ka ta mo mo fine mo to to ko ini. E fai at haki manatu meri ke kaunanga o tau heni ai he pong pong ko. Kalau ke manatu meri ke kaunanga ko ini. E ose ahon. E si pe tai mi. E fai ai manatu meri ke kaunanga ko. Ko kaunanga na to nunga I he mea kotoa. E te ke whai e lawe ki he kaunanga ko ni ko kia maa pe ki e whakahopo ata e whine motuani. Ko kingoa ko la tu laungao e. Ko e hoa o maki laungao. Na e hoko pe ai kaunanga ko ni ko e tama ki e teki maua. E tahiwa maru toru. Na e marolo ai tangata eki ko whita I la Moala. Ki e teki maua I Mutina. Pea lava mai ai whae, pea koe whanau, pea mo Kulisitabelle. Ki mea Fakaeiki o I tangata eiki koe. Pea maunofo ai. Hange koe mea nā kuru whatara noa ki ai ke whaiwhekau he pongpongini. Tā oe ono, nā kei ke hama whanau. Nā osi anu sila he whainga takai horo ai. Pea ha ua polisi I Nusila. Pea maunofo he osi ai mea Fakaeiki. Na iai e mama na e huelo I kaunanga koe. Ka ko whawheta I ai. Hange koe mea nā kura ki ai le mai whatara no ke tangata I whaiwhetau. Whakawheta I hoku lau maari e. Neo ko au koe tō mastai tui. Kana e whakahoko e kaunanga koe ni ai mama ia ki a honi. O hoko ko toa ki. Nā kai te utangi e whakahoko ko māro he kou ilo. Ko e lea e nani whai, ka sio pau, rata ia. Kau ka sio a hano kofo ngā, sio te uratai. Rata I he whare o sio ngā. He nani ngā wei, ka koe ahoni, kurisi, uke toka ko ia I ho ngā wei. Neo ngā, nā whakawhi atu mea I he kakaitoko lahi o nau pehe, he whahoko I kurisi, o au koe ai e tāmahaku manawa. Pera kai ke tui a tahari. E tatau me moa. E kai me rii ki te maa. E ke mai ka kai tū, e ku nau iro ina kai tā whānau. Kai, lea pia kulise taima kotoa pe. Wau o pōfua. Ai tamako. Te ka whei tama pe he whia maa ie. Whae pe whia maa ie. He ka wau. Ahoni, ka inga. Nai mahino ki e kakai o hoko mai e tāma ki e te au. E nai rongo e tākoto. Ka nau sio e ni he koe mene rea ke kurisi. Te ke whaere mai koe tamasi tangata, tari e kakai ke mahino mai pe ko hae tamasi koe a. Ka hoko mai ai tamasi koe ni koe tamasi tangata. Pea koe ngahi tāla koe nai whae kurisi. Hoko kotoa pe ia. Kurisi, ko o whalai kia te koa. Nai whai pehe kaunanga I koe ni mea ko toa pe nai hange ko hautama. Nā ko anu ke ngā we nā whoku mai. Nā ko rea ka kurisi, whai mai a kurisi ka te au tū, o rea ka te koe ke te tokanga, he koe tamai hamananga. Te au tanga anu e kāi. Ka hā mai o koa ke ma anu ki te tā. Nā koe rea kurisi ka te au, ke hū he mata pā ke anu ki koa. Ho alatu pe koe nā, ka hahe toke tā ke te koe. Kai nongu ai loto poha. Whawhetai. E hoko mai e ngahi mea ko toa pe.
A kono ale au ki whare mahake, tuku ai whai aho, wiki, kono whenga ke whaere e tamasi. Aronga pēr polisi, te iloa ka te au ka he aha kotoa pēr aro. Manatu, ai mea nā kalatu. Whaere pēr ki maru. Ka inga, ofa kotoa pēr moi whaere. Whaketa e hoklau maari. Koe mea nā le tālaka. Ka tamasi e koto, tamasi e ha. Ahoni, koe mea kotoa. Te ofalahi ke tamasi, neo e kuia i whanau, te ofalahi pe kia, e koau nā ilo. E nā e hako mai pe, ai mea koe nia, i he loku. Nā loku nilo ai, ai taha koe mamao, ke iai ha whanau ke te. Whawhetai ai ka inga hoku loto, e taimi kotoa pe. Koe anga hawa pia, kāna kai ke ui loi, e koe lotu ia ha. Whawhetai nā hoko mai kau nanga koe. Rea mai ka te au, nai hoko pē me ani ke hau ki heni, ke whakahātu, ai nahi o whakotoa ke, kai o tua. Kulisi, ka sio pau, lata i kai. Ka wa sio a hono foko ngā, io, te o lata i au. Pukela ta koe, i he api mahu, he ahoni. Pukela wa tukuange ho, o a moho whanau. Ka ke nofo, koe apena ke ngawe. Koe mea iau tau whaamuki ai. E tau ngawe, e tau nofo, ke whare o si o wā, koe api tau. O whātu ke whānau, o whātu ke ui tō, na moku mō tōru kotoa pe, ai kāinga opa kotoa pe, ia te hei, i siasi, te hei ke tau, kai pe kau, tau tau whakaheni. Koe manatu ke a kulisi, e kai peke o sia he aho. O ulawe i pe, api e taimi, o whalahi ake. Kei whakai te whamaro, i e tau whakama rotonga nere ke taimini, ke tau maratwengi. Kore whamare more atu pe, i he tona koe na e rao mai koe te toki osa tu. E li wha, kura whaki pe koe whakama na te te whanau. Tau whawe roto e na hau masi su. Koe taimini mi lere pe tau maratwengi, wai kore atu ki he tau Fakaeiki, ko koe te kau kotoa pe. E mō kau ki he no Ngāwe, ke Malangai koe ni Fakaeiki, utawa mawe tara ko waiti loki I mui he, e mo o ke ai, e mo whai tātara noa, e mo wahe ki te teo mo whatohia, o rake whai pa mai pekia o ahanu. Koe a koe taimi koe ni, te ukore ki he hoa tau māroro, ele noa are, mea mai whahamanat merie, koe a koe otahani, taki ki he ponongao ai kai ne o Brisbane ni le varat merie ki he pekia maro Tuawa Watap kita hamai Watapu atu, Kulisitabelle. O hufanga mua e whatapu o sa rāwhaki, e whai hamanaki melie, ki he whewhineni. O hui ngoko e le noa, ki harangi mie, ale. O tākari whala, ki whai whamangono, sane ale. Ka teo kamata pe mua, a e kumanatu melie, me aho nau e iwaki ai, mo kulisi. Na nau hiki whanua mai me Nusila, o nau nofo I heni, I he Modern Bay, I Gabolcha. Nenge ki toko lahi e kakai ia I heni I Gabolcha. Kana e hao e whamiri Tuitupou, o nau nofo whanua I heni. Ko mautolu na mau nofo I Redclffe. Nau hao pe awia ko e ku kau ngā whamiri pe, mo isi, he malere mai pe, ke kalaro isi ako pe ama. Kana e whawhetau laki a me au, e whewhine,
moku. Mali mo onu. Ane tali aki au a whiwhia. Koe e kāinga koe manatu me lia ke whiwhine na e mahino a hono whaunga me he kamataanga o e mamahini. Na ma whakaunga tāmaki pe i he United Church. Pagod hao na lange o whai a haloto a mamani i West End. Ki mawope. Neka ke toi iae I kai, ko teu ia. Ma whanonga ki United Church, o whai e. Me e aho ko ia. Mahino e whiwhia I he eiki, I he whiwhine koe. Mahino a ene nofo ki he wholawhola. Mo tauhi a hono ngā mo e whamiri. He nai toko lahi e kau Tuitupou o e whanatehina. Mo tau kete a hono huse pāriti I hena. I he maasi o e taoni, na orele atu ki honau api. Pēko atu alo e whai e whaafe o e ahalotu a mamani ki a Kulisitabelle. Pēa pehe mai e Kulisi, ko hae whanongare noa te tau I whē. Nā kei ke kouna ai whewhinenia ki hangau. Ka pehe pehiwa, ko e nene ape e tala peke o ta ke te ka peta tohi mai pehi wa bagai kai ta matoki ai pe I kale lotu ka kaunga ta make lawe ko eni pe e kainga na ave pe awe mi na ave pe tohi na ave pe pot kolo fola pa pe Kulisi tali faki mai manat meri ke fine na tali faki lele angawe ai eki. It didn't mean to her to let down. She did not let down. Angawe aeki. Tatawa pepe ko whea peto. South side of Brisbane, north side of Brisbane. It was her life. It was her life. Kulisitabelle. Tahingoe na leo mai ka awe mauraki whekau. Tala mai ia. Ko au. Ko hui ngofa palani Eleanor. Mahalo ko ene uhinga na uha wau o pehange kia. Ko maulele mai mautole me he sopo tau wha. Pehe mai le raya. Ko lele mai au me hapa I veu mo me wau lahi. Pau kia hui ngofa palani ko Kulisitabelle. Me aho ia ke ahon o ko hui pe. Kulisitabelle. O palahi atu mo tara monu. Me sekeritari. O ahalotu a mamani. Kau mai kau whiwhine. Kona tariami. Ki he wea eki. O muia. O toonga whakaofo-ofa I he ngawe. Watawangi ki lau mani ni. Ki maulawe si pe. E konga po ki tuku mai. Makbato. O whalahi atu isi kau mai whanau. O whalahi atu. Kulisitabelle. Te mere mamalanga. Te tawa. Ko le beke o huvanga he ngai whatapo ko kamata I whawhi I pongpongini ka tā mo au ke whai a ki manat me lia ke whae koen ko Kulisi. O kui heno te hina ka koe ka ilo pe kui se ia ke whai a ki manat me lia ke ma whae koen Ki moa ke whai haki whamatala ka kou whema o beke introduce iau ko au a kou tupu au ko ngā tangata nai toko oa te ai moe mo
e whine, ko tangata na matupu ai ko mai mela, pako ila ieni, tupu ai e tahine whahu, e mo kulisi. Ko makui ko Sofia vai mai, e Sofia vai mai, ke mawhae, ko ofa tukia. Ko ringa ko waloka, tukia kite. Keke haku lea aku e mao ka koku. Whamalo tau ka kulisi ka kamalo, e tok whaka ose e toki ki te hina. E tok whae le mai e minusila ko tau e lia whiha. Kana nau whiha i fuoloa mai mai mawhine e ki. Ofa tukia. Ko mana tō i ko e whai ma peha ma whara. Ha ma whaki i mea wha whamiri. Ne manatu ma pe ma whae ke ningahi. Ke ningahi whae me kolohea ni haronga. Ne whakarau lau noa ma pe ka kulisi. Ko ni ke tua tape ka kulisi si te reange. Ko whamalo lahi atu, ka atua. Ko maa kulisi, e o whalahi na mo whai. E ki mātoru. Ko ilo koe, manatu bea, ke kau vai vai, ki kono hea. A manatu ai ki he, o mai o, he holo. I koro, ko wha, he aki mai ma pe, lea mai ai whine, e ki ka mautoro. Kane aua moa, e koro hea, e ko holonga, e te maulala noa halo i koro. Ka mua ni au pito. A mai ke aha koe ni, ka whila koe tonto, mo o wata, o whalahi atu kulisi. Te whine na e, mo oisi e whia, kei ki hae, whakatonga e mautoro ha. Ano whai ngā urunganga. Mea kata pēna ne whai e pēna no le leitaha. Aini pe koe ku si e aki mai whanau, e mono hoa o whana. E whine whia, e whine ofa. E ku mahino no halaona. O whalahi atu. O whalahi atu kulisi. Oe o whalahi. Ke whanga whae ko toa koe, ko Moala, ka masi mafi, ko haue, i sope. O whaweke mō manatu i mautoro, nā mone pe ma whae, koe ke mō te manatu i mautoro. Ke nera maulaura no halo, koe ke ki ngalo, e holongo i te mautoro. O whalahi atu ki whanau, o mea ui tōu. Ka mai ka inga, i kolomatu anu katoa, o whato. Ka whiwhine holonga. O ku ino au hei whamili. Ka whiwhine holonga. O ku ingoa. Ko Ana Sofia, tō kia kupu. Ko Magoa, na Magoa, my great husband, se hausi to ko hapu. Ka tau hine hira ne mānolo. A ko hau e si taha whānawa ofa mo whinau Turkia. I he toko whitu. Ko kulisi mo i si, na i mate o kuhoa na na tuku i whare tuku tua. Ko i lau whamini mai ke whae o koa, ko limiteti, ha mara kupu. Ko nau konga ko motua. Ka toi konga pe o mo kulisi, na maawhi o pito i maawhi o hi. Au e mate whine i ke tau kōsi, mo nā tōku whai whatongia.
katoa, i sope, o kulisi. Kai kai te ngalo. Ko whai mau mali mo i mau wea. Kai te hawe o Amerikāna, nā whitutaki mai wege nau lama mai. Tala mai ofa. Sofia, tāka kulisi. Tāka kulisi. Only a few days before the weddings. Ka tāri a kulisi, mahalo mau koloa. Ko te whine na ni tāne a mea kotoa te, ai whāpiri. Ko kore kotoa te, o si tū na whaaki. Ko te mau ilo pe ana whewhe. E mau whaka o kia ofi pe te kulisi na whai. Whine lotu, whine whiwhia. Peri hawa mea ki whakatatau a hao whakulisi. Mau ko whalahi a ko atai. Malo e manatu ki whai toka. Ko ofalai atu ke hui tau me whanau. You guys should be very proud of yourself. I know Mom would be. You guys are in mourning. But you guys just gave your all to everyone. You're willingly standing where everyone is in the kitchen outside. That's how humble your mother was. And you guys carry that legacy with you. She was a loving woman. But foremost, she was a woman of God. Ko os mahina whetu e ku au kia kulisi, ko tau tō koine. Ko ofalai atu ke whahoma na alfa. Ofa atu ke taine ngā he kulisi, ma ofalai atu. Api kau whai whikau. Thank you very much everyone for being here. Ma ofalai atu. Mahalo. Sisuka koe pe hoku ofa ana mauru hake he shivama kola kama Kumau,
Say
Ki pamaro ia dai me tau me morumaru e tau programa e whiroa ki me moe pekia i he pomukini o ia koe pe kore ari motoru te tau ata pe tau whiroa ki i ata pe pe tau maratu meri e wa pe ku tau e tau howata e whera mari pe taimi koe hawhe ai hofuru maua koe kamatai e tau Malangai. Koe ko kore atu pe, wata ata pe tau whiroaki, wata toi ata pe kia ataha ko whai ane maratu meri, ki whera mari pe tau taimi. Marau
Redclffe. Tapu ke mea Fakaeiki utoka. Moala, Tuitupou. Tapu ke motoa. Tapu ke kau whakau. Tapu atu ke hong family. E tu ke huwhangat, he tala maru. O rotu ka moi whanua. Tala mo ka pui. Kau puke mo e whainga maari ko ini whakamonua he koloa. Te ke ulawe ki ha manatu bere hauni. O tuka whakawhetai ma whakamaro he tau tamai he wani. Ne o mo tau tolo e whainga maari. Tau maa tā pot. Ne o mo tā pot mamai. E ui maa ni on, o whai, e o tua maa e whae, koe tō whiwhine, koe tō koua, ka kohai te nāo. Ne o mika teo ke wha o whai e ki manatu meri e koe ni. Ne whai pete teo ki ai. Te wakaha teo kui ngoa, o Filipini lau ngā au eo, kolonga mawa, e si salote, e a kufini mau kawa, isa, si a puka fua alo i tālau. O tala, a anu, e a muhapa i weu. Tupua, mātua, tangata ko sio pia ka ola, mauhoa, e kai ngā tuha ngana, whanau nei tō tōru. Lahi taha, wana pōhiwa. Ua, sene mai vela, ai kou tupu ai. Whanau sene mai vela, kia e whaakula, malau i mei, ai tupu au tangata iki. Ilai, o kei a potolak, sina, tifita, ai tupu a kulisi. Mana wa o whae, ai koe whahuia, whanau ia ilai. Koe kau whamatala peho na uhinga. Pea koe uhinga ia. Nai alua sene vai vela, ki holonga. Mono whoha mo whaakula, pai pehega malo i mei, oi koe sio ka kere, heu sisi e kere hapai. Ta koe koe sio whakapotapota koe e kau hapai, na nau kumite kau tangata whiunga, e ulahi nau mai kere. Whapeta. E whire e malo, ai no ke fotu ai nei whakanofo ko mahi lau ngā oe, ai koutu koe. Whakafonga tohi ai ai tui. Mau kere ai kau hapai. Toi whoke sene mai vela, mana tua no te hina a ilai. Ai nutu koa kulisi. O mea kau hapai, whakakere ki nau tō. Whapeta. Nio mana hange a kuroto koe kau holonga, whapeta, ka koe tangata. Koe whiriton. E nei si o loloa pehe kau hapai. Ko manatu meri ki ai, ki ngahi tamai, potolak, elone, sina, fifita, ai tupo a polisi. Mauhoa ka suria. Tupo e whanau koe ni, Moala, hau i sope, pehe ka mafi, kai pehe ka polisi. Nā mafuku awhi au pita. Moi kaunanga koe ni hene tupu. Tupu hake potunga e tala wou. Nā koko koe sekiritari potunga e tala wou a holonga. Kaunanga koe ni tangi puri. Longa moui. Whakarau maari, hanga rerei. Kufonga marimari, kufonga awhi. Hangi koko mo Fakaeiki ahani. Ai tala loto ai whanau, ki hawha e whita. Ai tangu pene tupu mona whanau ia, tupu mo i pehepe, whalau maari, whalala mo tui ke iki. Nai hoko toko tāko ni lotonga,
e whakamu ki langa e whairoto sai o ne holonga e mai wahea maha mauinasi e putunga e tala kou koe ni ono whiwhine nā mau o kumpaanga mo konset holo i holonga e ngai tuku i whanua ko kumpaha paanga e la ngā ki sai o ne ko no fasta o lunga huisa he koe naite o tongi tupe i lautala o te tak ko hoa koe nā ne tonga ngai mono teu a kulisi koe whae a kulisi suri a Moala koe whae nā ne tonga ngai e kau whiwhine ta olunga e wao hea na e maa koe paanga lahi au pitu maa whana he ting tangata e pūrua e tala kou e ta olunga e tahine koe niu ko halo mamat i kai ko ia pe na kule mai ki Nusila tai mama no fu mata ge tamai a polisi na kai hame to fai na mau ope ki halo tu tai mo tope ko pa mo u ya to na fai ke fitita tai wa pa tolu e ko ta pu ki ko ko pe mo u e hoko mai suria de una na pamo he si he kokte ina sen matlau ngau kawa kulis suria mo kawa fine tola na o ki ha mo ngau ai e tai mina tali ko ai aktivita na hawa kulis ka mo suria ka mo to ngai fa na inu sila mau nof ya wa kai ke tapok ka mo ko mo tu plan ngau ai o tua ki ai ngau tanga na mau fai ka mali e ko manat meri ka polisi hange ko ya manat meri ke ai e mau fai ala tu na hoko pala tu mo David ko tamai mo fai ya ki mau tolo ka holonga ke te ka ki mau tolo ko polisi na mau ho ke sigeri Tuitupou e ko wa tamai na ko hanga fo ke kulisi ko isneri ta mo kulisi e na ka o si ngawe malo pai matian pai o sikia belena fu ka me ngalo tu na to kon tau ya mo kulisi ke deau ka mo ha ko fa beta na mak batangan wa matu oleh to wa ma fu ka venga ko to be isia si ko ni mai tamai ka mai fa ai ko to nu ne ka ke ngata pe ena fai fa to ia inu si la de aro ena hoko mai ke na fola mai e fo wan kailangan yang manat media fa wi tanga to no na fai e kauna e fa e go ni ai ko ne to tau ai ko to mata na fai la tu ko fu wi mo vi son mo si o lo mo fo tu mo para ni o tua na fai ni kauna ma ko e dai han ta tau ko wa tu ta e na tal hanga mai na hoko mai ai fekau ki foka gato ai fekau na foka hoko mai kulis ke deu ki tau e si le amo ni ni ho matala ave ko na la be la tu ave na si o ke mai si ka ko tolu tal be ma lo fifita na e mau ki grup lot o ma ngwa na fai ko lot foka kau e fai ko ni na hoko mai ai di sone ta mo palo mes mo ta po ka o tua ta o yon na no ho me kai ha kana hoko mai ko ha ko ni e ta ho paton na fai ko ni na e fu wi ma lo a ko no la vai lo o na ha ma te no lo ki hina e kia ka ta a ko me to ko na ko na e me na ni fe kau
Koe maukai, kono tumu e sipi. Hange koe whekau koe nai whai, he kau isiri. Wani toto ke kau matapā. Pea koe maukai nai whai koe maukai ia. E tumu e sipi, ika ki ngata pehe mea toko ni. Kana e hoame ka kai toko la, au pit. Iho mau whare, o si toko to pea kulisi. Hange haange no kufanga i watamu. Tina o tō na naula mange, nea o kakai eni na nauna wholu mange. Pea mo nau si o lalo. Nea o na hangai na punau e whakatunga ene kau maa ki mautolu, na mautuku pe. E kui kai ko ki mautolu, whakatiko tutua e o tua. Pea na mau si o mata. Ki mea ko ome e ki maana. Pea ne tala whakapatonu aina e hoko mai e whoha koe ni. Koe whoha ia tamalahi a te au aisea. Ua koe haoni, o mau whamoni e mea koe nei tala hangatonu kia kia. Ki he whoha koe ni, o mau si o mata kia. Ki he mawhea, o malawa e he o tua, ai mea kotoa pēr kone whotu utu uma palani. Maulau tāpua, ki malau munu ai. Kulisi. Ko hi moa Kulisitabelle, Moala, Tuitupou. Ngana pea tua pe whiunga. Toi pe hangai hoa, pea ke wholau. Kai ke hulu anua pe, ai keles, mui tāpua. Mui koloa kotoa pe, ku tai maari e whape. O whatika te koe uki tōu usileri, tāpua koe aku ke. Au maa e whanau. Au maa tōnga ki mōtoro kotoa pe. Tala munu wat. Nea wa te ki ose kumana kumere o kau ki kaurangani. Ka koe uhi koe tāpua ke a hori ta wai wahe pe. Kulisi, kou salute at. E koe whae e whita. Malo he mau whainga maari e, au mai tāpua. I whamoni pe ki rawa e wholofola. Ai, nai whinangalo ke o tua ke Mosese. Mosese, te kene nefu hosi o. Pe tau patala hoi ni, whapita. Ka kohi ko ui koe heiki. Ka koe fua moe ola hao maa hui. Wa umaia e ahone. I family, ki siasi, ka umai whanau, me mau tala monu wat. E pehe. Koe mau whaamu, whaanau ai a Kulisi, Moala Tuitupou. Arua, ke toka he nongo mo whia maari au tua. E rewa kolanga kau tatawat.
Pea ko kore pe ke hu whana te ngai whakatapu ko tō pe, ko o swhai atu me muani. Ko kutu he hoa koe ni. Whanongo pe ngai manat meri. Hange tangtala noa pe ke tawha ke taha kurisi. Kau tū mua whakawhawhonga hau mau tawha aki. He koe whaambiri masiwa ki mātoro. Koe rere pe me motu. Kau tala noa mua. Whakawhi loaki atua. Ka moku piri kinga ki he pe ki a mo whaambiri koe ni. Te mo whahu. Nei ai mo tua. Kono ingoa ko Samson man. Koe ni whae, ko ke saia. Ako no tu whewhine ko mere paimi. Koe kuia ai, pekia koe ni. Ka koe tangata e kina e lai. O tupu me ai e kuta mai, kusone marika man. Ka koe sita hai hai whanau a Samson, pia mo e malu isa kolo motua. Nau tupu hake au na e keke umaheni au mo e tawhaaki koe ni e mau tangata e iki. Nai lahe ngau e tangata e ki, a rolo i e tahi. Pea alu ia mo ni iha whanau, kai awe au ki whakameitanga. Pena kei ki haku lawe i aku, se o kāinga koe ni. Pea, koe tangata iki nau tupu ai, koe tangata na e ofa. I hono kāinga me motu. Pea koe ku whanonga koe tāra noa ko wiheni mo tu ngā ane ko whehoko nei. Hapia ma kapulu a tere ki sene. Pea koe whahatu koe ni ko kurisi ko mālolo. Pea tamai te whenga atu. E umaheni ia. Pea mo kurisi, pea mo i whanau. He koe anga e tāra noa. Nai nā hau e tangata e ki nei afu. Nai hoko ia koe whakamaunga o i whamirini. Pea nau fu umaheni. Koe ngai mea kotoa pena nau wā hofi. Pea nai omea kurisi. Pea mo mafi. Ko hoa. Ko hau. Koe toko lahi o ki nau tō. Nau lahi nofo mai piki ai. Pea ko hau. Ko hau koe troublemaker. Pea koe tangata iki foki whare hopo. Pea te kaurewa ke hau nofo ai. Ko hike ki discipline na hau. Pea koe kai tāno pe ko whanongo ai. Kana kai kiu mawhuwhe ohi. Ka ko whawhetaki. Ia tangata e ki he kono tuwhe whine. Ai ni ko ki hai e whahu e ahoni. Pea koe tāna noa pe ko whanongo ai. Oku mau tua. Ki he kia kurisi moki nau toko kotoa pe. Pea niongo sisi o tā wala kurisi. Kasi o mai e mātu ame i whaitoka. E nau loto mamahi. Ka kohu fia au pito. Ke u hau he ahoni. Tau e whiloaki. Tok whiloa pēr mo kurisi i he. O toki ilo tako no hingoa ko Kulisitabelle. Tako hingoa e motu alahi ko John Wayne. Tako iso pe ko iso. Tako e ke anka nau to. Nanga whenga hingoa whapapālangi koe ni. Ko mo tolu me motu. Pe koe anga whewe a matu. Tako tamai ko Marekam, ai ko Malcolm. Sange amo toki motu mo hau me whakalaka. Tako pole hok whamiri mo hok tawhaaki ko ia. Pea koe whakaingoa aki motu a hoko ia te au kono whohako Samsoni manu. Koko sato whasiosio mai me tua. Pea koe hau koe ki he ni o toki wheloaki au mo whanau koe ni. Ako whawhetai a kurisi. E ku mo oni ai koe tala no pe, o ku ongo pe tō ia. Tako e mawhetau laki ma o pe mo kurisi. O kia ene ki mea u mono mai mo whakalau noa. Pea koe, e hake koe ki foi kaloni. So mai alo tō ena, koa mo hoa whawhikau ko siare moriti. O vai pe pau whelata laka whetu si tō hake ene ki kuku. E mere ko ki foi mea na mlele ieni. O ku mea peka ku atu. Koe whainga whiohi e na mawhai mo kurisi. Pea ko whawhetai lahi ke he eki. E kuhanga e ki ulisi o whawhetau laki ho matoto. Mo whetu na maombi me iai, me ki maka ko where unga. Pea mo holonga.
Pea ko maa whanga ai ki whitau lako ia, hange ko iso pe, mau toki kau whakatahai o ilo. Tai e whahui ang mawheo pe maua i o mau siasi West End. Pea koe whahui ia o to'o ngā whakawhahu pe ia. Ten tau tu hake au hara hake ki whahu. Tai pea whahu o te ke ita. E koe nau ke kahoa pa anga ko he ahai. Kau koe ke aku kahoa. Ko tui me te ngā wahe moi. Pea moi whahu he ahoni. Ka ko fie a ke wau. Koe urunganga ko kurisi ma whetau laki. Umamau e fie a. O koe ke mawha ato. Koe hao mau e fie e ngā kāto. Koe ma whetau laki pepo. Hai ka kurisi. Hai ngā kurisi ka te au. Pea mama heni le remo kurisi. Pe he ka I sope he mea. Whampe wako I sope a honi e fukakai ai e ki a koe te a kurisi. Kene mau e whainga fie koe matai wha mātua ato he taile kotoa pe. O se ange a honi o mata kurisi kau ki he hake ki o lunga. Pe a ko whawhetai ki e ki kurisi. Tauka he nonga ai e ki. Ilo ho hala o. Pea ko isi toka ngā isi wana I toi sio holo. Mau pe nonga mo fie maari e. Koe ko whanong ke tala o ke tau hia siova e aon. Pea mo whanau. Ka ko ofa lahi at wha maa loat ka te moto kotoa pe. O mo lava mai aoni. Fia pea o lea holonga a tai ngā tala noa mo mea. Ai ko tau tā noa hake he. Si tonga ane koe nisi Samson. Nau koe lahi foka Samsoni ia. Ka ko whai pe ngā pe me ai tangata. Koe ne whakahanga, he puni hanga whakapa-apa, he ono tu whiwhinea mere pai. Ai ko tupua manawa o whaiwhahu, o si urisi, mo nā tōko tōpi. Ka koe au, ke ngā tahi, waka tau whanau, ke nai whasa sa kala o maari e. O puni hanga whakanonga hau tau loto, mo tau, mo mōre koe mo. Pa koe pe au, koe whakaori he neo, ki tau kete, ko Emma. Pa ko Emma iane alhonga tangata I ki mō tumana. Si pe maa mawhi, Emma, ko pe mawhi, nei ai mere, kātaki. O kui pe au ia e kau hapai, ko Emma, si pūri hoki ngō au, ena eke u whi awa mo nā tōru ai ngā tainga. Ka ko whi lak mo whamiri, o whalat ka te mōtō ko toa pe, ka tawang ke tau mauha au rere, pa ke awe whi nei mahino no fo anga ona. Ko tewen ki tau tōmo is ke teu ko tau hala, ke tau ilo me tau woki ai. O whalaheat ka te mōtō ko toa pe, mā loa, tewe Malanga, ko ia te ki manat meri. Whaketa ke o tua, e prele ia, e tolonga ta angata I le alo o wha. A tuena whakatapu ki he whahau o pipea. A tuena whakatapu e kau whai ke kau taula eiki. Whanawa hou eiki, kau mataha pule. Pahai whale ke whamiri o kulisi. Ka pehe ke whamiri o isi. Pai tuku mua ke whakahoko atu au. Ko hai a kifini motu atu a ko eni. Ko kutupe I mua he awani. Ko whakafofonga. I he ta whaaki. O Isleri Tuitupou waka. Ko hoku ingoa ko Selevia Tisha. Ko e tangata eiki. Ko e lahi taha ia. I he whakatakoua o isi. Ko au, ko e ofefine whikaua ia. O Devita, Tuitupou waka. Ko e lahi taha ia. I he whamiri. O kulele mai ia Isleri Tuitupou. O kwai ke toton ke tu atu I muani. O kwai ai lahi a te au. O ku iheni. O ku tunga ale lahi o ku iheni. O kwai ke na lava mai ki naua. Ke whai ai whakamia ko eni. A e mata mai. O ku tupe iheni he ahoni. Ko haki I manatu me lie. O haki whakamalo. He mautangata eiki me Nusila, o ku ikaike ne lava mai. Ai tuku pe mua, ke whai atu haki lea no pe. Ko e ku manatu merie ki he whae kon ko kulisi, ko e whewhine mata mari.
Ko fe fine anga lele lahi. Ko fe fine poto he tari kakai. Ko kulisi ko hoku anti. Ko taimi ko toa ko fe taulake ko fe fine ko e ni. O kune tari au. Pe kune tari pe hataha. Ake ai fotunga mali mali. Ko fe fine ko e ni ko fe fine sou. Manako ki he tisi kou. Ko fe fine tō nunga. Hono whāpiri. Kulisi. Kuku kai ke harea te unga ia ke mau whakamaloa ke te kou. Ko te fine lele ko mau whāpiri. Ko mau ofala ia ke te koe. Mo fotunga mali. Ato ne whakamalo lahi. I he whamiri koto a pe o kulisi. I o whakatunga ane. I o toko ua. Mo i whanau kotoa. Ato ha whakamalo kia te ki moutou. I he tu. Whai whatongia. I he ahako ene. Ato ne whakamalo. Kia Daniela, ni au mau kai kene hen. Kai pehe foki, ki tuwhe fine, o Israeli, ka ko mau eki mama ia, o Selevia, pahul. Pamalo atu, ka te koe, ko lava mai whai whatongia, taro mehe ahu. Te sito koto ai. Ai whae kon ko kulisi. Te ko mau anti kon ko kulisi. Mo ki whanau. Whakawhi au. Te whae koe. Adeni ha whamalo kia solo. Moi whakatoko wakotoa e mautangata e ki. Te whai whatongia. Whakafufonga. Neo no kai kei hen se mautangata e ki ke whai toko whatongia. Ato ena whamalo, he si kainga, mo ki mautolko tope si pofonga, ofa, tau kau whakatahe ahako eni. Ano mana tua e whae ofa ko eni. Ato whamalo lota honga kia ki mautolo, o maulaka, mai he ako eni. Kei keha lea te unga ke whakamalo ia e ake homo o wha. Ako whakamalo he whamiri o Israeli. He mautangata e ki te wita Tuitupou waka ne ongo kai kene heni. Kia te ki mautolu kotoa whamiri. Te welewa i Malanga kai tawa. Ko le peke u whanga he ngai whakatapu o siau e aki. Ka tā mua ke tu o whai haki manat me lia mo i whakamalo. Ko ku tu o atu i he mongpongo e ni. Ko ku whakafofonga atu hok tangata e ki. Hok tangata e ki ko ne hingoa ko Israeli. Ko Israeli ko ni mari ko a kulisi. O whakatau hingoa ke hok tangata e ki. Ko hoku kui o pulahi ia i he whae a isi. Ko whani. Ko hoku tamai, ko moko puna lahi ia i he whanau. I he kui ko mahoki o vai whako. I he kolo e hao. A hao. E mau pole pole ake. O mau a hao. Ne ongo o maunofe kolo matuka. Pea koku tuhe pompongo ni o whakafofonga atu hok tangata e ki a isi ka mane whakapotehina. Ka pehe foki ke whakamokopuna a mele ana o ke ane whakafofonga me hen o whiwhine a Moala. Ka pehe foki o whakapotehina na mau lele mai nau tau mi sene ka o
lele mai au e usia. Ko e marat melia ki e whiwhine ko e ni ke a kulisi. Nau sio whanga moi ka kulisi ko na wholawange mo isi ki no usila ko e tau palu noa ia o tangata eiki. Pea ko e talange ko e ai malolo a kulisi ko pehange o tangata eiki. E Dad, o whakatami noa isi ka koe. Mo wito tatau pea. Koe ta wene ua fitu. E wito o tamai. Koe aho na malolo e whae. Koe aho ia nau tui ai. E spu o whae. O tau ia o tamai. Ki e aho koe ni. Koe ta ua whae ni o tamai. Na malolo e ne mari. E me rine. Palu. Shampoo. O whiwhine a siare uwea mo kaufo o pālu e kono motua. E ko manaki meria ki a kulisi, a koe na malolo a kulisi, a mahino te wholau mai pau pehanke o tamai. Te o aia telefoni ke lea ka isi. A mau tamai, i kai ne lapa e ia. I kai ke lawa e lea mai ka isi. E kutui e isi, ai suna me toi e tau e ua whetu kohiri. Koe hongo tangata koe ni. Koe hongo tangata, nata mau hoa lele. Kai au whakatatau e whae, ko kulisi ata. Kulisi. Aho nei whalawa koe a isi mo kulisi ke tau wano tamai. Whiwhine fia. E moone lau kasere, whiwhine disko. E nai tō pēr kulisi me tapākina ia io. Whai e fia moe. Disko moe mea pau kai ki aha lea o tamai. Koe lea le lei pe nai whai ki e whiwhine koe ni. Nai lere mai o tamai he malia vai whao. Pea tala mai e isi ki a te ana ke hau moe tamai isi. Tauhi ne lei nai whai ange kulisi ki ai. Pe i kai ke ngāo i ai whiwhine koe ni. Isi malo. Malo o hanga shea o mali. O mau tolu. Mau fia. A mau monu ia. Ke whiwhine le lei koe. Mawhi. Malo. Ko whae, nei toko tāna, nana toko ua te whinepe. Hange pe ko koe mo kulisi. Ka ko whakamaloa ki a te koe. Whakamaloa tu isi, iho o whakotoa pe, a pehe whoki ki a pēle mo whangatehina, a pehe whoki ki ho. Mai kolo o loto. Ka ki aha te lea, e whe unga, mai whiwhine koe ni, he koe whiwhine ia o langi. O maa pe o ku. O smau pe halai a kulisi. Ko tua pia he pompongin koe ni. Koe whakawholau mai e ofa a isi. Koe whamiri me o kalani musi. Koe a peki lea mama. I longa hatui, i langi, o mamai, malama whanua. Pea peluki e hua whaasisi. Tai longa e lelo, pea whakamalo ia. Sisukas, o whaalangi, ai otua, ko ia sama. Tupe moa, ke o pūwhanga atu ai. Ka tape mua ke o whai peha ki mana merie. Musi oku te whina koe i tukus. Te ke whai ku mana atu merie, ko tau mua whakahātu peha. Ai ngoa whine motu ani. Ko hui ngoa ko pea tā sāwhi.
Tuitupou. Ko kulele mai me whakakakai. Ko inga ko lawe kia kulisi, he ko ene whae me whakakakai. Kata mai aki horonga. Kai ke wilo, ke whatutua e otua ana e pehe. Ke mamari pe ke ha familie ta. I sopo tau wha, kia ki loto kolomoto. Whiawhia lai au pito, ai whine motu ana. Ai peke hange ke oa te utu o whaha manatu me rie. Ko hui tō lahi te kakai ne uhanga shea ka nau tōlu a Chris. Ka koutange eiki koe haho whina na loa. Koe hau te nea teke o. Ka koutu ka o ku whai ki whakalangilangi i pe ai eiko si. Matne rie ke whewhineni. Talu e maa. Pononga holo e aho loto e kakai whewhine mamani. Mono omi peke mahina. Ka koe mea whakaori se o te hina pau ilo koe whewhine. Fia. Ta mi he takere hono lau mai. Ka ke whoki. Ko purisia koe whewhine. Fia. Ko auia. Koe whewhine au ko whamato ato pe auia. Pea ko fia pea hoku te hina se ne fia. He ko taimi koa ke mao ki mua whai hahiwa. Ta ko lua whoki ai mua kai tuisi maa kulisi. Kau pea koha mea katai kakai. Ko wheku wakai hake whai mai ta o rungai e nui. Kau kai ke tō kanga ki ai ko whana lau maari e tēnā e wana i otu. Vai kakai wha mato ato, vai kakai mui fia. Me a pea o me iki ke tau inasta. Kai kehe, koe ku manat koni ke po iko te whak ape ku e ku manat veria ke mea nono taha. Koe aholot koe kai whewhine na whahe tauna. Na masi whakataha i kia. Pea koe Nigeria, ko nau Toluia, na nau whalere polo kalama. Pena aere pa mafo i teunga. Ma teunga whakaaflik. Pea malomo sione ale mo le noa. Na lava no se apa. Kake lava hoa. Para maa ko whalere koe para polo kalama o si. Tamai kulis. Ko hana mo mai ko tanko sione ale mo ele. Ika he kaiti ke toi alko no natu. Teke haku koe kia te au. Ki mao tuku koe ki aki. Pate fia o pito kulis. Ka kulau whaia kulis e tala noa hawa hekai mui he nau veni. Whene sio koe kia te au mama. Whenga whewhineni ke walu ki mu. He koe talu e ne awe holo au he aholo tu. Mo loto pe a kulisi. Tino no ko pe ni ai whakauri. Ko hi pe ko ne ha whakaapa. Ko hi pe ko lahi a Solomone ia Israel. Ai ke kulisi. Ko whawhetai la ke ki whenga lau mare kune o atu kia tiko. Vili tai o nua whewhine. Ke walpe ki mua tangris. Ka makon ko os lava heka. Ke te lava. Pea ma whai whanonga mai. A mai ko mata whare. Ma hifo ai. Ai ho mata ho mate. Tala mai ea ke te au kia tā. Ko pau pe ke tahiwa tau ai he siaso sanga lahi tau whonga. Ko whonga tau ki au ki ai aholote rahene. Whaka ofo api. Ko mea e whai te walo sio ka ta fo hiva, ke mai ke whai mo ta ako ke ta ma, ke ta o hina ako. Ka ko ksapa ma ke he whewhia a kulisi e whaki koi. Ke he whewhia o ke te ni whewhia. Kai ke he e kainga, ko whawheta e he ma o hate hina, whewhia te hano tata. Ta ko wako e mo uia kulisi. Ta ko e whewhia koi o mo honi taha. Ai whewhia ko he eiki kusisu karaisi. Ko tuko whewhia. Ko mea ea na ma whewhia whatai mo kurisu. Ka ko whaambeke whakanono peki rea. Ka ko whaambeke te whai peki hiva. Hiva ia maua na ko mana tui. Ko ki hiva ia na masi hiva whaka osi ka mo kurisi. Pa mo whamore more peka ina. Ea na whewhia leo ko e whine motu ani. Ka te wiwa pe. Ko ki whai wau pehe mai.
Pana Fakaeiki mai. Haeneu ke foi vai. Nai ahoni ko lea ko ala maria ke tangata o ku pana Fakaeiki. Pai mau pe he kakai ko o ku ihe o tua ai le o pana Fakaeiki ala maria mai. Fakaeiki mai a ene oi whanau mo whoki mai hotalo toke da whoki mai haua whoki mai ki api ene tengi hia hota hufe kina tau moke ihe oho hota loto keta foki maya hauhe okoke hi ata haua Whakapu ke univalo loto tatau o kune awhio mi he tau kakapa. Whakapu ki he lau marie ma oni o kune awhio ho tau loto ngā i hono saio ne tapu. Whatulo wat ki he whanau pia moe whangamakapuna ho eki ko na mea i he whiohi angani. Ki haa tau whanua, i kautaula eki, pia tukuma ke uhuwhanga he ngahi tala whakatapu kakato, kua tala mo kāpui i he whiohi angani taru me he aho na e kamata ai a he whiohi anga mamahini. Kai ata mo au, pia whakamofua mai whakamore a urumotu a ke utara tu hoku uhinga mo e kufonga pia mo hoku tukunga. Ko hoku uhingo a ko meleseini hei wakaola ika Tuitupou. Ko e ku tangata eiki me i haa whewa whakakakai kirikiri te fua. Ko fine eki me niue me he ki koro ko tuata pia me he funga vai se ko motu e akui ko koa i baba ko whakautua peho ku whakautua anga pia maria ia he ngahi taranoa mo ngahi manatu merie ki he pekia pia pehe ko lava ia. He ko ngahi lea kotoa pe kuna manatu melie ke ngahi to onga mo ui. A kulisi isileri Moala. Tuitupou. Pia pehe ke uha wawia ai hako i manatu melie o kumakeheia. Ko kai ke mea ia e ho eiki, pia mo e whiohi angani,
ai manatu melie o ko fefia ke ha o tala noa kia. Pe e taria he uitou pe kai. Ka koau na kete mahe niau pe amo kulisi. Ka koe uhi na utupu au ia i he kimotu ka koa. Ave au ia he kuongo whae o pusiaki o koa. Pe au mo ui pe au ia he ki fo i kere a mo fo i tāwhola. Na e mako he kuongo whine e ki me o seni. Kai tupu e toenga. Hoku whangatehina mo hoku whangatonga anena mau toko tahaua. Ono whewhine, ono tangata. Ana no tupu na toluia i makawe. Na anau ti pata na tolu. Na iai ho mau hingoa o mau tolu na e tuku aki. Pa te utala noa au ia he tafa aki ko ia. Ia koliniasi hei pakaola. Ko familia me haapai. Pea me i whakakakai. Ko tangata eiki. Whai ke kau i loa i tonga. Hena e whai mana. He whanongo ke tala noa o kulisi. Kai ke wofo. Tupu e ku tangata eiki aku ia koriniasi. Ko e lahi taha. Ko e ne whanau. Ko seini whinau. Hoko e whewhine ko kuinita. Aia ko mautoru lahen maunofo i makawe mwa whakaosi ika. Mwa whakaosi kauka. Pea hoko ai. Ai whewhine ko kuinita. O iai ai whamiri mwa whangamakapuna o naupoto. Pea hoko le vai e whewhine ko meleseini hei makaola. Ko ia ko tahu ingoa kia. Na e toko taha pe e ne tama ko le tifa usia. Pea hoko ai a ana kupuhi ko ia kutupu ai a whaife kau pe mono family he ahon. Pea whakasisiki ai a soana na e Maria mo whaife kau iloa i tonga he taimi koe ko manase ni wafe o siasi awhitu. O kupehena e toko lahi e whangatehina ia o koliniasi hei makaola. Kana e toko taha peho na tō whewhine ko suri aho lai wha. Ai o tupakulisi. Ta huingoa kia e ni whine eiki. Ta ko eiki mama ia o e whanau katoa a koliniasi hei makaola. Ko anga ia e whepiti taki, ka kou whakatou maku e au ai o tawhaaki. Ko mau hoa, kia taniela tau malolo Tuitupou, pa me he sopo tau whaha. Na e pehu ki anga taniela, ke ki tangata pehu ku kaina i sopo. Hena e mau hoa ia, ke tō whewhine o taniela, lahe tamai a taniela kai sene tamai. Nga e anga wheho hau mei o koa ta e iloa, ke hau e o ta e minga o mai i sopo tau wha, ke mau hoa ko tō whewhine. Ko e talia ni koe nei whai e hoku ki i kāsini. Ko e hau pe aku, he koe school. Nā ku hao pe au ki tonga eiki koe school. Mārie, ka te uawhere wa ki hehe kuawe taimi ko sio ke umotua. Ilo ia ia kulisi, moi family ilo ia sulia. Tala noa imai mei wawau a sulia moyanga i maunofo. Na ia ho mau hingoa tene na e uia i makawe ko kau teke ne.
He koe family si sino taha peni makare. Kana ku ete ke lahe ku tangata eiki. Kai mea ku iai matoko ko kau teke ne. Tala e ia, ka te talaka taha pa ki talange. Ko mou si sino, ko mou kai makona. Ia lahe mea kai. O ku iai e tangata eiki na ne tala mai na alo no foha. Ka ni talange he ne whae. Alu ki wawau, he mātua ka pau ke alo e. Te ke tūpe me o lunga sio ki wafu. Koe mo siana sino la lahi taha pe koe he tari tolau a wawau. Pa ke alo tala ki ai ko au ia. Koe ku haku me whaka kakai. Koe kakai si sino ki mauto. Mahino maia, na kai mākona pea hapa ia. Nea mo si ai kere kere. Toki o peia ki ke foi hea, ko o peia ku mihoa. Kana nau rahi pe kere kere ia nau mākona ki nau torua. Maheni ko e mo e family lahi e ku alu ma ope o a ai kasuria pe mo e ne whanau. Hena hange ka te au ko au ai family o suria he ta whakasuria. Ia e whanau ia a mikirani mo seini, to kanga nau to rua ki ai ko uhi ko ta whaat e nau tamai. Lo tonga ia ku hau a isileri o whakauri he me alele ai hou eiki i atalanga. Ia ko ne osi koe a isi e ai ka hau e whetongi. Ko talange e hoku hoa, ai ke nofo heni ke kumi hao hoa. Ta ke tipe e hoku hoa a kulisi. Ai ke tao ke alu o lea kasuria tama isya vale lea. Kai ke lea. Alu pe ku hoa o kuia a lea isi na wo o ahoia. Ia apo suria. Au pe kontongi ala taniela ia mbuaka o kore kasuria ke mai akulis ke mai mono te hina. Ahoni tau fefia pe tau haka ko whakamalo ton ke whakamalo ma pe isia kataniela ke koia na ne whakahoko kona femikita. Hawai pea a isileria o anu melia i pea helelei mo tapuake o kulisi ka koe fotutu pea e iki. Hen isileri honi. Neo na kulele mai pe he talange kui whare mahaki. Pea mua ku foha e ta. Ta pia he whatongia i family. Ko ku hoa ko whikaua ia he lahi taha koe ia isileri. Ko tangiera Tuitupou ko tuka e peka tangata heri kai sola ia kanau toru. He ku kehe atu ia. Ka pepe ke tutu kehe kai te lava taha ia o ta ofi. Ka koe uhi, maha koe whakotutu pena eiki ke aluia ki tonga. Pea kai ke tua ia tue ne visa pa koa urewa koutou e whoki mai. Ke whakahoko mai ho mauopa. Ia e mawhanau e toko wālu. Pea tāpu aki ki maua e he otua ak e whamamoko puna e tolu fitu. Lahi taha e ta ua fitu i o katopa ko sisi taha ko ta nima. Whawheta i ke eiki ko hiko lahi tāpu aki fufu e otua o tau inasi taha ai e ngai family ko toa pe. Ka ko ahon. Ko aho pe nia. Na os whakailonga i pe e si hova ia. Pea mo founga ke foke a mea ia polisi. Tau tui ta tau ko toa pe. Pea tau maua e nonga mo te marie. Ko uhipe ko keresi ai o tua. Ko ne hanga whakatataha i mai ki tau tolu. Ki he peohi angani. Taha peno uhinga. Koe ofa. Fiefia, kara noa ki ai fefine. He koe mao pe fiefia, koe te mao ia lelei ko toa peo e mama koe.
He koe te whia pe, whai ngata ke te huma se tane ki hoto. Whakakau mo hoto loto, kai kāpui pe he ofa, pia mo whia, he ko tau nonga ia sisu kalaisi ofa malo. Malo. Como mone fatuloa te pe, te whai wharoloa. Pea whangai watapu, e tapa moe. Eki, o tau whakata e ngai whatongia o e ahoni. O mawhanai nā kai ki whakakau e ki o kau e, ea. Ka kou mawhanau e rea koe nā tutosi. Ka kou i ke u hoko atuai. Ke u hoko atuai, koe ui e koe tānoa koe a ki a Koliniusi. Koe te hoko atu pe nia. Koe Koliniusi e o ai koe u hao mea e whine koe ni ko Reseini. Koe ke Koliniusi ka tau pe ia o hao mo mautoro i ai. Koe Pulmotua o kune lahi. Hao ia pe mea marupo koe lahi. Pea koe koe mo whainga o e whanau ia i hako koe ne tiweti. O koe i hako tau ngā kawa. O koe i hako Iyo, pepa, ani vaini, koe kau tangata e alu kua koe toki, whaka iki kia tua he ulmotua. Ka ko Koliniusi koe tahai, kau si ia. Ko Koliniusi koe tangata ia na iloia i tonga i e ako. Na ne ako he kolisi nafu alu, ka na ne mamaloa matematika, i he ako nafu alu, i he tavalu fitu alu. Ai tangata koe ni kuka anoa kei a mine se ini. Ka ne alu he ngā whakaikau, na ne mao e hoa, kea hawai ai kau wataka, ai tānoa kei a mine se ini. Rohina e si i pekia no marilo tonga ni ngā whakaikau, ka nai te hoka atu o ne mari i Makawe. Mari ai ke whiwhine ko Sela, ko Sela ia koe ne ngo mātua ko whiwhine ko Wini. Aia ko Wini nai mari ai ke vai tui tonga. Ka ko Wini koe tu whiwhine ia o Atunaisa. Aia ko Atunaisa ia o Hawaii ai fuhaku koe no kuai koe whekau nuku. Ko nuku piukal, ka koe no kuai ai a Isi, Manu, Daniela, Devita, Inautolu koe ia. Pea ko hiri koe anga koe ai tuku koe ia aku. O mako ai pea uia i he whamiri, ai ni koe o Kulisi. O whamiri au ia mo Kulisi, pea koe whamiri pea mo Isi. Keke koe anga ia o tu ai whamiri. O ngai tānoa koe ni koe ki he gift, spiritual gift koe ni koe whamiri iyo. Koe mono. Koe tānoa ia koe ki a Koliniusi he ni ngā whakawhai whekau nei whaka o seos koe ni ngā whakawhai whekau ku ia e iwi nei awe ki ai. Ko iwi koe ia kawai ai parofisai, kawai ki kite, o kawai whaito o, healing, kawai me, koe umea la. Ako whanongo ni koe i tānoa e whamiri, e nai whakaosi ki whakakai, pea koe kakai whakakai na na wilo rei ai ngai ue koe a whakatape pa mai whanau kawai whae. Kawai whae i he taimi koe ia. Te kātua ki whakatātā. Nei ai sirihiwa nei whai i pangai. Pena e pehe ke tutun ki alo kauhiwa koe ni koe a whakakai o nau sirihiwa i pangai. Pea koe ai peke ki no. Pea nai whai si sirihiwa he pō koe nai whai ai. Pea oku koe tangata i tipu e kia kōrifo. Kone matu, kone hol. Pea kone whai koe sirihiwa
Pea ku pangai. Pea ne whanongo kia. O ne tarangi kia. Sewa. Ha o whanongo. Whanongo kia siwi hiwa. Pea taramai. Pea tange e sewa. Whanongo I whee. Ko ia ne te ofo kia. Koe fupo ko to kote tangata iki ko farala ko ki ai. Ko le te o ia. Pe whanongo I ai. Tange e sewa ko te whanongo au I ai. He koe poki au e o tua ia ke whanongo tako toa e ngai mea une wholofolo ki ai. Peke. Pea pea e tangata iki. Oi whako. O maa lia hi waka ko mea ko. Oho a mea ai. Kala I ngoa. Ka ne mai ko kia. Io, ko vai ko ai mea io. Kan mai ko ke ai o fine o gori pe mai ki safi. Ka mo tu palang ko ya. Ka ke tu ya ke ba ko. Io, ba ngai tangata iki. Wa te tangata iki na kwa me ya laki me. Ka fai ko me ba ke tu ya dia. Ka ha ba ko ka siwi ba pe me pangai. Me ape ko na tala ko ri ko pe ape. Te fine pe ko na oho ko ia pe na tala ba ko na. Ka ke to ki ai Fakaeiki ki pe ku ya. A ki taha pe ki tala no ko ki me ni ko na ma ko tangata ko ri music ko fai pe ka. Sia suesiliana. Tawa tai na tonga I tonga. Ka ko ia ko ngai o historia. Ko ngai ko ia o I family pe. Ko ne hoko mai ko ya kulisi. O kai ke ma wofo ma to ai. Ke ma iro be ma to. Ko nga be mo yo wa o family na ha no tai. Pe hoko mai ko no tai. Ko me be ku fa nga ta ko hi. Ke yo lo me ko ki hawa ka khanita ai me ko ya ke kawa ke ko fam de kau ke ma o fa ya I ko ya ba ko me ko ya ka ku pega ko pe ma ka ko ya e kai pe ke tu ko fenga ka ko ya ngai o ta no ki family te ma fa na ko ta no me se ni ko Israeli ko mahino pe ai ma pe kawaki family pe nama ngau kata mo Israeli I he bange I tong pe mo mo solo pe whanongo o ku tohi ngau a isi whenga ene tohi ngau ke tureanga pe pai pe a pe atu mai boai whahinga unau interview ke mea kasi mai ingoa o isi. Pea kou tarangi ki ai. O whamai o manatu ia isi. Manatu ia isi. Pea koe manatu ie. Alo pea isi o interview he pouko ko ia mahino e pe ia ko isi te ne mawe ngau ki ataranga. Mamusia I ke ki hanga I family. O pehe family. Ka koe ha whainga maria ha feitu. Pea o pehe ai family. Sio ke family ko a ko ya. O ko whakataranga mau pe kia kulisi mea, ai no mea. Kanga sio ka pana e kai au, e kai ke a mai a isi. Ki nusi. Kia mo whakamaro ki kumari. Ka ka whewhine ko e ni. O whama ke he pe ia ki a. O ki taro ko ne tam whana whewhine tamai. Sara, o mamu. He loves you, she loves you so much. Pag tano at tama iba isi ka dia. He mea tata.